Hallo léift Leit. Tja, lescht Joer ongeféier ëm dës Zäit, do souze mer nach gemitterlech zesummen an d'Leit hu mer frëndlecherweis nogelauschtert, wéi ech do stong a meng Ried gehalen hunn. Mä mir woussten zu dësem Zäitpunkt nach net, wat op eis duerkënnt. Mee Ongeféier annerthallef Méint derno, Ufank Mäerz 2020, huet sech äis Liewen, eist Zesummeliewen radikal geännert. Dat heescht, dëst Joer kann ech leider net do stoen a meng Ried halen an mat Äech zesummen sëtzen an lieweg Gespréich féieren, mee ech hu mer geduecht, ech melle mech awer op dëse Wee, och an virun allem fir Äech ze versécheren, dass mer eis politesch Aarbecht net opginn hunn. Meng Hoer hunn e bëssen opginn, dat heescht, do misst ech vläicht geschwënn eppes maachen, mee eis politesch Aarbecht huet net wierklech gelidden. Ufank Mäerz huet also e bëssen de ganze Wahnsinn ugefaangen an an der Chamber huet den Xavier Bettel Folgendes gesot, An Zäiten wéi dëse gëtt et kéng Majoritéits a kéng Oppositiounsparteien, et gëtt just den nationalen Zesummenhalt. Hien an och nach aner Politiker, virun allem von de Majoritéitsparteien, hu gemengt, datt et ubruecht wier, Politik a Solidaritéit géinteneen auszespillen. Sou nom Motto, Wien elo Kritik ausübt, deen ass net solidaresch. Et huet mech net wierklech iwwerrascht, et huet mech awer e bëssen traureg gemaach. Well grondsätzlech ass un dem Prinzip vun Zesummenhalt an Solidaritéit jo wierklech näischt auszesetzen, im Gegendeel. Wann awer verschidde Politiker behaapten, et wier an enger Krisenzäit net ubruecht Politik ze maachen, Da musse mer eis awer, mengen ech, e bësse Suerge maachen, well et bestätegt jo eigentlech dat, wat ëmmer méi Leit mengen, an dat ass, Politik ass dreckeg, onsolidaresch, verdierfte Charakter, net am Interessi vun de Leit a sou weider a sou fort. Si stellen domat Politik a Solidaritéit géinteneen. Si soen u sech am Endeffekt, a Krisenzäite wär Oppositiounspolitik net ubruecht. D'Fro ass, Ass dat esou? Oder ass et net a Wierklechkeet esou, dat virun allem a Krisenzäiten, an Zäiten, wou Decisiounen geholl ginn, déi ganz, ganz vill Läit an hirer Existenz beanträchtegen, dass a sou Zäiten et wichteg ass, Oppositiounspolitik ze maachen? Beziehungsweise sech kritesch mat den Decisiounen auseneen ze setzen. Ass et net virun allem an Krisenzeiten wichteg dofir ze suergen, dass bestëmmt Läit net vergiess ginn? Ass et net virun allem a Krisenzeiten wichteg dofir ze suergen, dass eis Demokratie, un där mir jo alleguer hänken, oder soe mer mol déi meescht, dass déi gesond ass an funktionéiert? A funktionéiert eng Demokratie, wann jiddereen seet, Jo, Amen? Oder funktionéiert eng Demokratie virun allem dann, wann verschidde Meenungen ausgetosch an diskutéiert ginn? Sou Aussoen, sou gutt se och gemengt sinn, si beschiedegen den schonn net gudde Ruff vum politeschen Engagement. An et seet och vill doriwwer aus, wéi bestëmmt Politiker hir Aufgab an hiren Job gesinn. Et geet drëms, d'Bevölkerung an de Staat ze verwalten, ze managen. Et geet net drëms, Politik ze maachen. Dat heescht och, datt Alternativen, e bësse Kreativitéit, Flexibilitéit, iwwregens alles Saachen, déi vun de private Läit virun allem op hirer Aarbecht gefrot gëtt, an och e grondsätzlech Hannerfroen vu bestëmmte Strukturen, all dat ass net ubruecht. Dofir ass wéineg bis guer kéng Plaz. An dohier ass och eng politesch Aarbecht, e politesch Engagement an de Gemengen esou wichteg an net ze ënnerschätzen. Mir mengen och, datt mir kucke musse méi Läit mat an d'Boot ze huelen a mir brauche méi Läit, déi sech, wann net politesch engagéieren, awer wéinstens sech fir Politik interesséieren an d'Gefill hunn, datt et si och eppes ugeet an datt si och eppes maache kënnen, si kënnen eppes bewierken, datt hir Stëmm zielt. A wann dann gesot gëtt, Politik a Solidaritéit, dat géif net zesummepassen, an dat och nach vu Leit, déi Politik maachen, dann ass dat esou eng Hürd, déi een erëm iwwerwanne muss, fir Leit mat an d'Boot ze huelen. An dat ass ganz, ganz, ganz schued. U sech ass alles politesch, okay? Mee natierlech bréngt e politesch Engagement bestëmmt Herausfuerderunge mat sech. A mir sollten dohier probéieren, de Läit et schmackhaft ze maachen, jo, wéi zum Beispill, bah, manner parteipolitesch agéieren, berodend Kommissiounen an och aner Gremie villäicht um Gemengenniveau fir jiddereen opmaachen. Am leschte Gemengerot si mer gewuer ginn, datt sech wuel 80 Leit gemellt hu fir d'Integratiounskommissioun. Dat ass enorm! Mir hunn och gesinn an de Woche vum Lockdown, wat fir e Potenzial u Solidaritéit an Iddien et bei de Leit gëtt. A mir giffen eis wënschen, datt um lokale mee och am nationalen Niveau vill méi op dat Potenzial zrëckgegraff gëtt. Virun allem hei an der Gemeng Suessem, do do ass vill ze dinn, do ass vill ze huelen. Zum Beispill d'Berodungsagentur, déi beoptraagt war, fir sech mat dem Thema Biergerbedeelegung an och fir d'Organisatioun vun den Assisen hei an der Gemeng beschäftege sollt. Bah, déi huet wuel schéin Proposen ausgeschafft a mir hoffen, datt mer do och e bësse méi driwwer gewuer ginn, well dat ass eng, dat ass eng Pist, dat ass eng Méiglechkeet do Leit méi anzebannen an do wäerte mer och ganz genee hikucken. Mir brauchen also net manner Politik, mä mir brauchen sécher méi Solidaritéit a méi Gerechtegkeet. Mee fir eng gerecht Gesellschaft gestalten ze kennen, braucht et politesch Décisiounen an et braucht och heiansdo politesche Courage. An genau dëse politesche Courage, dee feelt hei an der Gemeng och e bëssen. Lescht Beispill, den sougenannten Dossier Crassier, deen ass lescht Kéier ënnert Information et correspondance gelaf. An u sech war d'Decisioun schonn geholl an dat ass net wierklech eng Ouverture fir e Gespréich ze féieren. Virun allem bei esou engem wichtegen Dossier ass dat awer wierklech schued. An da kritt een dat Gefill, maja eigentlech interesséiert aner, eng aner Meenung de Schäfferot net wierklech. En anert Beispill ass de Contournement. Do ass iergendwann, huet een gesot, pff, muss een och iergendwann mol d'Affaire Wechraumen, 't ass giess, 't gëtt lo ze schwiereg oder meng Parteikollegen wëllen net, dass ech da weider nohaken, wie weess. Jo, mee wann et schwiereg gëtt an een ophält, à quoi bon? Mir hunn net opginn, mir sinn ëmmer nach géint de Contournement a mir ënnerstëtzen d'BIGS an all hiren Efforten an Aktiounen. An et kann een net all Kéiers opginn, wann et schwéier gëtt. Geet net. Mir hunn jo awer och eng Responsabilitéit de Leit géigeniwwer, an virun allem wenn et ëm Dossieren gëtt, wou wou d'Gesondheet vun de Leit um Spill steet an och d'Natur um Spill steet. Do kann een net einfach soen, ah gutt, dann gëtt dat mol gebaut an dann gëtt awer herno e Bam geplanzt oder esou. Dat ass dach keng, dat ass dach keng Léisung. Heiansdo, do muss een eben politesche Courage weisen an Dir mierkt schonn, mir sinn ëmmer nach déi, déi esou e bëssen nerven an nohaken, wou aner vläicht keen Interêt méi gesinn. Eis Aufgab ass et dofir ze suergen, datt bestëmmt Themen eben net a Vergiessenheet geroden an eis Aufgab ass natierlech awer och, de Schäff an de Gemengerot do ze ënnerstëtzen, wou et ubruecht ass, am Interêt vun der ganzer Bevëlkerung. Well wéi geet een da gewuer, wat déi Lénk Suessem sou alles sou alles soen a maachen? Ma et kann een d'Stellungnamen noliesen am Kuerz a Knapp. Mir maachen heiansdo och e puer Posts op eisem Site an op Facebook. Eis Interventiounen, also dat wat Jos an d'Myriam sou am Gemengerot soen, kann een och nolauschteren op suessem.lu. Dat funktionéiert iwwregens wierklech, wierklech gutt. Dat ass relativ schnell um Site drop an et kann een wierklech all eenzel Punkt vum Ordre du jour nolauschteren. Dat ass wierklech gutt, Hut ab. Dat eenzegt ass villäicht iergendwann, iergendwann, iergendwann an der Zukunft kann een dann och d'Gemengerot live iwwerdro kréien. Kucke mer mol wéi wäit se ginn. Dann brenge mer och eng Zeitung raus dëst Joer erëm an mol kucke wat mer eis soss nach afale loossen fir besser a méi effikass mat Iech ze kommunizéieren. An d'Myriam setzt jo dann och geschwënn an der Chamber. Dat heescht, dass d'Patrizia norëckelt an da mam Jos zesummen am Gemengerot sëtzt an déi Aarbecht weidermécht. An jo, dat Rotatiounsprinzip, virun allem d'LSAP mécht sech do immens vill Suergen ëm eis. dass mir anscheinend net deem trei gewiescht wieren, wat mer gesot hätten. Mee keng Angscht, ech versprieche, mir kommen och drop ze schwätzen, méi am Detail, fir datt jiddereen dat och e bëssen novollzéien kann. An dann hoffe mer, dass och d'LSAP berouegt ass. Mir wëllen awer och gäre vun Äech héieren. Dat heescht, wann Der Themen huet, vun deenen Der mengt, déi missten och am Gemengerot villäicht mol ugeschwat ginn, wann Der Saachen huet, déi Iech um Häerz leien, wann Der mat eiser Aarbecht net oder awer zefridden sidd, da mellt Iech. Feedback ass ëmmer wëllkomm. An jo, zum Schluss bleift mir eigentlech nëmmen nach Iech ze wënschen, dass Der gesond a monter bleiwe kënnt an Iech ze verspriechen, dass mir weiderhin wäerten probéieren, all de Leit eng Stëmm ze ginn, déi an deem Kaméidi, deen heiansdo herrscht, soss ënnergi géifen. An dësem Sënn, passt gutt op Iech op, passt op all déi aner op a mir gesinn eis hoffentlech geschwënn op enger Terrass. Dann drénke mer e Patt, diskutéieren an loossen et eis gutt goen. An dësem Sënn, ëmmer politesch an ëmmer solidaresch. Ciao.